deihsakna le hong hanciamna uh tawh tuni in ah leitung bup mun teng a om, tu laitak bang ah hih Asia Kawlgam bang ah hi leh zingsang lam hi in, mun pawlkhatte ah sun hi kha in cin, US gam lam bang, Western lam bang hi leh zan hong suak ding ahih manin ah tuate khempeuh a mikim online panin ah hong en a kuamah peuh hong cibai ing ei cih masa in ah tua thu hong pulak nuam ing. Tua hi in ah tuni in ah ka gen nop thu in ah independent suahtakna ngah nading i hanciamna le tu laitak tua i gam i buaina, gam kilamkik nading in ah i hanciamnate tomkim cing in ah pawlkhat kong gen nuam a, i theihsa zong hi in cin, ahi zong in ah khatvei a ki-remind kik, ahih kei leh kiphawksak kik dan in ah i ciapteh ding in ah deih ka hih manin ah tuate tomkim cing in ah kong gen sawm hi. Tua hi in independent i ngah nading in ah Kawlgam ah minam kim in ah kihanciam in Mangkangte ukna kum 100 val sung panin suahtakna ngah nading in ah nakpi takin kihanciam in, tua i hanciamna sungah a mimal in ah ci leng tul kisi lo ding hi. Luang le ban tawh kisai in ah hanciamna Japan-te zong lut, Mangkangte tung panin ah independent kingah hi in, tua sungah ka gen nop thu in ah tua i ngah theih nadingin deihtak a bangbang a i hanciam hangin i ngah theih nadingin 1941 August 14 ni a galpi nihna hong pian tak ciangin ah Mangkangte i ci mai leng US kumpi Roosevelt le England te i Prime Minister ahi Churchill te thukimna dungzui chet giat sungah, diakin ah tua sung panin ah chet thumna hangin ah England te i ukna sunga a om minamte in ah suahtakna deih a, ahih leh tua zahtaksak ding cihna dungzui in Kawlgam in ah independent i ngah theih nadingin ah a kiphukhia zo hi in ah, tua sungah Kawlgam pen Mangkangte hun sungin ah mun nga in ah hong uk in ah, nam nga in hong uk in, Kawlteng khempeuh Phasa Pala Suya ci Aung San tawh tua Rakhaite hi ta leh, Munte hi ta leh a kihel Phasa Pala Suya, tua sung panin ah Aung San hong pusuak khia in, tua panin Federated Shan State sung pan a Sawbwa teng, tua tak cianga Chin Hill Regulation Act sung panin ah Zomite hi ta leng Falamte, Khalkhate maw, tua teng bang kihel kha thei in ah, tua tak ciangin Buffer State ci in ah amau le amau independent nawlnawl ah ahi Karennite cih bangin ah mun nga, ukpi nga sung teng khempeuh thukimna tawh independent a ngah thei hi. Tua thukimna ngah theih nadingin ah Aung San in, Aung San Eklisa Cho ci in ah amah a va kimuh tak ciangin ah hih Kawlgam bup khempeuh independent ngah nadingin ah tavuan ka la hi ci in ah aman hi in ah, tua bangin ah hi thei lo hi ci in ah mualtung mite in ah sikkhau na na sat uh ahih manin England kumpi in hih sikkhau sisat na mu hiam, nang bek tawh hih piang thei lo hi a cih tak ciangin Aung San in tua teng khempeuh ka va si zong ding hi ci in ah mualtung mi teng khempeuh Shan gam Pinlong ah Shante i, Sawbwate i makaihna tawh hong sapna dungzui in ah ei Zomi panin ah zong kihel in Khalkha Falam te zong na na kihel thei in ah, tua kikupna ah Aung San hong pai ngiat in ah a tawptawp ah February 12 ni in ah thukimna suaikaih zawhna letmat kithuh in ah i gam pen tua dan tua dan lam ding cih hoihtakin ah amau i lametna a om tek dungzui in ah thukimna hong nei thei uh hi. Tua dungzui in ah i Kawlgam hong kikum to in ah tom gen le hang i theih kha vive hi in independent hong kingah. Ahi hangin ka gen nop thu in ah i Kawlgam a kilam lai pek in ah hazatna, huaihamna, angsung cih teng tawh i gam pen a kilam hangin tuni ciang dong a buaipih. Tua hi in ah Kawlte pau le a sakau mah a naung ti cia ci hi in hong piankhiat limlim pah phot a pen sisan naisan, kithahna, kihazatna, tun Azani ni i cihcih July 19 ni pen tua kihazatna, huaihamna, angsung theihna hangin ah i gam tua ban hong kisuzan mangin independent i ngah phet mah in ah tawlan hi hong kipan hi. Tua in ah tom gen to le hang tua constitution dan in ah ci ni ci le thum vei a kinei ta suak in 1947 constitution tawh, 1974 constitution, tua ciang 2008 constitution, constitution pi pen thum bang a kilaih ta hi in ah tua a masa pen pen nangawn ah independent i lak cil lian a i kithukimna nangawn ah ta party democracy san i tong paipih mawk uh ahih manin ah tua lungkim lohna hangin mualtung mite hi ta leh Kawlte mahmah sung pan a tawlan hi hong kipan. Tua tak ciang a Karen te hong kipan cih dan in ah mualtung mite a ban a ban in ah thautawi in ah hong kipan ngeingai uh hi. Ahi zongin ah tuni ciang en kik le hang kum 70 val sungah independent tua a kipan ten ngah nai lo hi. Tua pen i ciapteh ding thu hoih khat hi maw. Hi in ah thautawi tawh suahtakna kingah zo lo hi cih Kawlgam dinmun tu ciang kum 70 i phiattanna sungah i muh theih hi in ah tua sungah a diakdiak in ah tuihual dan in ah ci ni ci le hang, revolution dan in ah ci ni ci le hang, 88 om in cin, 2007 om in cin, 2021 tua nui u tawlan hi mah cih dan in ah a hualpi om in, a hiang Kawlgam ci mai leng i gam i lamkik nading ah i hanciamna sungah gen ni ci le hang, tua 1947 constitution pen dik kisa lo ahih manin ah puah kik ding, Buddha bada pen naingan bada phit piathan ding cih khawng gin tak ciangin ah mualtung mi teng khempeuh 1961 Tawngci ngila khan kinei in ah tua lai-ah mualtung mi teng khempeuh a kihel suak hi a, 300 val bang kikah thei in ah tua lai zong Zomite sung pan in ah ci le hang Pu Mang Tung Nungte hi ta leh Pu Cin Sian Thangte hi ta leh zong na na kihel thei in, tua bangin ah Zomite in hun sim hun sim ah Kawlgam kilam nading, independent ngah nading, lamkik nadingte a kihel tawntung Zomite i hihna zong tuni in ah khatvei a thak in ah a kiphawksak kik nuam hi hang. Tua hi in ah den ah ka genna sung pan in ah 1961 kum deihtakin ah nasiatakin ah kikhel nading in ah constitution dong kipuahpha ding ci in ah gelna ki-om a, om in lo. 1972 kum leuleu tak ciangin ah Eng Sau Sui ah pan hong hih tak ciang a constitution gelh kik ding a cih ciangin ah tua lai mun ah ei mi sung pan in ah mipil misiam tampi tak mah kiman leuleu in 72 kum in tua sungah zong ei ci mai leng Pu Cin Sian Thangte a kipan pawlkhat kihel in 1988 a zero pungah zong ei mite tampi mah kihel in ah ci mai leng Zogam i cihcih tua Chin State sung pan in ah zong sangnaupang, GTI sangnaupang pa i sihna hangin ah 1988 nasiatakin ah hong hi thei hi. Tua khit ciang 2007 Sui Wa Yang Sina San Fran Revolution ci in ah tua lai zong ci mai leng a diak in ah Chin State sung pan bang in ah kei le Pu Kap Khan Khual bang a na kihel. Hi in ah tun 2021 tak ciangin ah thautawi in ah a diang masa penpen pen Zomite mah hi a, Kalaymyo Tahan veng pan in ah kipan mah hi a. Tua hi in ah ka cihnopna ah Zomite pen Kawlgam suahtakna ngah nading hanciamna ah hi taleh, Kawlgam kilamkik nading hanciamnate ah a kihel tawntung Zomite i hih lam i phawk ciat ding. Tua pen deihna in ah tua hong pulak hing. Tua hi in ah kei kihel diak ci mai le hang 2007 kum ma in ah kei pen naingan sungah ka lut lian pen 1998 hi in ah CRPP a kiphuat cil. Ka pa pen CRPP a phuat uh September kha ni 9 ni a kikupna uh na nawi teng khempeuh a man khit. Ni 9 ni nang kimatsak tak ciangin ah Zangkong a kidel sukin tua dungzui in ah Siante hi taleh mualtung mi tuamtuam le NLD makaite tawh kimukhawm kawikawi in ah taisuk taito in amau zong sawltang zang a hong zang in ah tua dungzui in ah kei zong naingan sungah hong lut in ka thuk lut diak bel 2003 kum hong suak ven cin, Sithongpit ah ka lut maw. Tua in ah tua zong EYNG cin ah ko 1998 kum a kipan in ah laisim ding khawng kipia in ah, ci mai leng knowledge sharing maw, ki in ah holimna kinei kawikawi in tua lai in ah tua bang in ah suak taktak in ah conference dan, ahih kei leh meeting pi dan cih dan om thei lo ahih manin mi inn khat peuh a pai. Tua ciang laibu hoih khat kipia, hih na na sim o ci. Tua dan a letkan a kihi in, kihi toto in UGV ven a kisem hi in, 2003 tak ciangin ah Sia Min Tan i tapa mopawi March kha 22 ni hi ngel in ka ciapteh khel kei leh. Shan Muset tin makaipipa Sia Min Tan in ah ama i tapa mopawi Paulapa tua tengah Pinlong lai-a Sian Sawbual le Mathu mi nih kum 80 val, kum 87 khat le 82 khat na na dam lai in, tuate in ah ko Sian naupangte tawh hi taleh, Rakhine naupangte tawh hi taleh, Kaya naupangte hi taleh, Zomi sung panin ah tua in ah Pu Kam Sian Mung le kei bang na na kihel thei in ah, ko pen tua lai hunin ZNC khangno hi in ah, UNA khangno min tawh maw, tua lai munah a na kihel hi in, UNA khangno honpi khat hong kaikhawm in ah, tua lai munah nitak in ah thugen khopna nei in, tua Sian Sawbuate mi nih a dam laite in ah, ci mai leng, hong let luai ve, pakhawm piau maw. Tua lai munah bang gen hiam cih leh Sian Sawbua pan, ut in ut ta kei le uh cin, tu in ah mualtung mi khangno note in ah Pinlong ah i maban i tut nai loh khempeuh note liangko tungah kong suan uh hi. Ci ngeu in thupha piakna le thungetsakna dan mate hong neihna dungzui in ah kei bang pil, a pil pen zong hi lo, a thei pen zong hi lo, bangmah thei lo. Veina tawh kipankhia in ah kei ngaihsutna sin toto ding, sin kawmkawm le semkhia toto ding ci hi in, theihman, pilman, siamman ci zong hi lo in ah, ka hun ka piak zawh tantan in ah hun pia in ah, a mapang toto ding in ah tua lai mun panin ah 2003 kum panin ah a na ki-ap ka hi a. Tua dungzui mah in ah ko hih bang tawh mualtung mi UNA min tawh cih bang hi thei kei in, Zoom min khat, network min khat hih ding hi hang ci-in ah ka na phuan uh a, tua ni nitak mah in ah EYNG, Ethnic Group Network Group ci-in ah, Ethnic Youth Network Group maw ci-in ah ka na phuan uh a, tua lai-ah a kihel mualtung mi teng khempeuh teng panin ah minam ci mai le hang, pine khat panin ah mihing khat, mi khat ta leader kilakhia in, tua leader te in ah amau i ci mai le hang downline system in pai in ah ei contact tek tawh hih ding, na sem ding, gam le minam a ding, i gam kilamkik nading in ah ei teng in ah mapang khawm ding hi hang ci-in ah tua kipan in ah kisemkhia in ah 2003 kum in ah Pu Kam Sian Mung mah in ah Thai gam a contact ding, contact person teng aman hong mukhia thei in ah, tua tawh ko pu tu va zin in, ka zinna dungzui in ah, bangbang zan a ci in ah, 2003 kum, kum bei lam tak ciangin ah, Thai gam ah tentan tuamtuam kah dingin ah ka na pai thei uh a, tua lai-ah Pu Kam Sian Mung, tua mai leng James kici in ah, Nobau hi in ah Kachin te hi in, ahi hang a, amah pen ka sanggamnu a u pen Nu Cing Sawm Lian i pasal naupa hi in ah, Khristian zong Khristian hi in, tua ciang Thai pau pen la siam, a lai dong a aman a thei khinsa khat na na hi in, tua pa zong tonpih thei in ah, tua khit tak ciangin ah, Lian Thawn Ngam te pawl, tua tak ciang Pu Thang Khan Gin, Thang Gin Lian mah, amah bel Phunphi sang pan a a kah pawl hi in, Sagaing Phunphi sang pan a a man pawl hi in. Tuate zong hong kihelkhia thei in ah, a masa in ah ko teng in ah na na phukhia in, tua lai mun panin ah, India lam panin ah, den a Pu Min Thang i gen mah bangin ah, Pu Daniel te khawng hi ta leh, Pu Suan Mang te tun US a om maw, Pu Daniel bel nusia khin in ah, tua khit tak ciang GS Mang i cih zong hong nusia khin in, Kalaymyo a teng hi in, tuate teng in pen tua lai hun in ZSYO ci in ah India gam ah na na phuan khin. Ahih manin ah ko zong bangbang hi zong ah ZCDLA ci leng la, ZNCLA ci leng la, lem kei in India lamah tua om khin ahih manin ah, tua India te i Eastern in ah om leng, ZSYO mah in ah om in ah Eastern ci leng cih ngaihsutna ko teng ka ken kikup tak ciangin ah nei thei in ah, bangbang hi zongin ah ci, India lam a te tawh ka kikup tak ciangin ah a tawpna India lam a ten Eastern in na na om un ci in ah phalna, i minam a ding, gam a ding ngimna mah tawh tua lai in ah hong phal in, tua lai dung tua mun ah ei mi, mi 200 val bang pen politics tu in ah, US gam khawng ah hong omsan tampi tak om un cin, tu ni a zong hih lai mun ah a kah kha zong pawlkhat om thei kha in cin. England ah zong om, tua sung mahmah panin ah zong tua tak a tintan kah a sia siamahte, Mangkangte khawng zong om in ah, tuate mahmah tawh zong hong kiteng pha bang ei mi sungah mi thum om hi maw? Cih dan hi in, tua bangin ah Pasian in ah maipha hong piakna, gam le minam a ding sepna bawlna hi hi ci a tuni dong in ah i maban, i kalsuan sawm, Zogam ah Zomite in ah thuneihna nei ding, a bukim thuneihna nei ding cih i ngaihsutna tuni ciangin ah a tangtung nai lo hangin ah kikhawl het lo in ah kisemsem lai in ah, tua sepna sungah kei bang EYNG ci in ah Kawlgam 2007 Saffron Revolution ah na na kihel kha in, tua lai ah zong Tabeih Committee Kawlgam bup a ding mi 10 kitelkhia in ah, tua lai mun ah ka min sel ci mai leng Caw Su mah, Kawlgam naingan zia Caw Su tawh mi tampi takin hong thei in, tua Sui Wa Yang a piankhiat nading ngiat a Thai gam pan ah a phukhia te lakah Zomite kihel hi hang cih tua no zong hong angtangpih nuteh ci-in ah ngaihsun ka hih manin ah kong pulak a, tua CU committee sungah kei kihel ka hih manin 2007 kum Sui Wa Yang tua committee kiphuat khit a kipan hong kizongin kha thum sung bang ta in ah, kha 10, kha 18 ni in ah, ka lawmte kimansa khat in Niangtui Sai-ah hong cheng in ah, a thau lai ten na na golhguk ven cin hong man zo lo a, a kibuhbuh khin hi. Tua pen lawmpa in hong hi in ah, hiang ka lu et ka mu pen a man tua lai mun ah kam khat zong zang lo, kham awk in, tua teng tawh, tua golhbuh khaukhihna na thuak in, ko tua UNG sung panin ah mi 13 kiman kha in ah, tuate i thusuah teng khempeuh kei bang ni 20 sung vilvel MI te hi ta leh, Trin Tap Phuai maw, te i thusitna nasia takin a thuakin a tawpah tom gen to le hang kum 33 thong kia dingin a mengchia in a innseng thong sung ka tun hong kipuak khit zawh kum khat cing lo deuh kha giat khawng in a ka thong kiatpih taikhan sunga a omte a lungsim cidam lohna ang om, ci mai leng physical hi ta leh, tua lungsim cidam lohnate hong om in a, mi pawlkhat hong zawngkhal mahmah in tua tak ciangin a bangbang hi zong hih pen i gam a dinga lah hamphatna piang kei in, ei a thong hih sunga taikhan sunga omte a dingin zong hamphatna hi lo ahih ciang hih pen pulak loh phamawh hi ci-in a tua pulak dingin a ko taih ci mai le hang teacher taih Tin Hnit om in cin, innseng thong veve sung pan taikhan a hong kikoihte pen teacher taih sungah hong kikoih zaw in a tua Tin Hnit sunga a om tit sung mi bek a pen mi 30 bang ki-om in a, tua Hnit sungah zong tua kim teng mah ki-om hi. A tua sung panin a 88 sang naupangte pen taih Hnit sungah om uh in, tuate sung panin a mi nih, taih tit sung panin a kei cih bang a kihel paikhia in a, thawmpai thawmute tawh kimu khawm in a ko i hamsatna hong gen kei le ung, no zong Pasian hi sam lo na uh ciang hong thei lo ding na hi uh ciangin a ko hamsatna pen tua bang in a lungsim cidam lohna, pumpi cidam lohna tuamtuam om in a, zato ah kipuak kei in operation nangawn om in i hihna hangin a tua bang kolbuh khaukhia hih banga taikhan sungah nong koih uh, ni khat nai khat bek lamsiau dinga nong koih uh tawh pen hi thei lo ahih manin a tua pen thong kia khempeuh tawh kibang in a suak taktakin a zingsang nai 6 panin a nitak nai 6 kikal sung suak taktakin lamsiau theih nading cih ngen in a, pawlkhat in taih Hnit a te bangin bel amau an ne lo sandah pia uh in, kei lama taih tit a te an bel an ne lo hi lo in a, tua thu nong gen masiau lam ka siau kei ding uh, lamsiau nai khat sung zong ka pusuak nawn kei ding uh hi ci-in a ko teng in a tua dinmun tawh ka nak kan uh tak ciangin a ka kan zawh ni nih khit ciangin a nitak nai 9 pawl in a hong samkhia pah in, taih tit panin a kei, taih Hnit panin a Ku She ka cih khat uh leh, Kumaki hiam aw khat hi in, amau nih ko teng pen thawmaji ah hong puak lian, hong samkhia in a ka lawm ka gualte un a hih teng peuhmah sikhuai a puak ding hi, nakpi takin zong sat gawp ding uh hi, va gawp ding uh hi ci lunghimawh uh in, tua sung panin a zing cianga ko pai tu zan bang ahih leh a zingsang tak cianga yongtho om veve lai ciang, tua yongtho tak cianga lawmten tua na gen media kawkek ziahziah tua hun lai in a, a tua tak cianga a thawngpaite zong lunghimawh in, thawmu hi ta leh, ngiungchote pawl hi ta leh, a tua tenga ngiungchote tawh hong kimusak in a, tua nong ngetna uh pen hoih hi in a, ahi zongin a ko pen thaulaite in a meng hong piak uh ahih manin ko bek tawh hi thei lo in a tungsiah ka na ciau ciau kul ding hi ci ngiungcho pa kul a in tua lai in a hong gen in, hong genna dungzui in a kei zong tom gen to le hang a meng kichiah khit tak cianga Myaungmya thongah hong puak in, tua kei i paikhiat khit lian le tua ka nget teng uh khunpiu chet ngah uh in, kei nunga teng in a nuam taka amau teng in ci mai leng tua a khun hi maw, tua innseng thonga om teng khempeuh in a tua suahtakna na na ngah to. Tua zong nakpi takin a Ci mai leng thong sung nangawn ah Zomite in ah tua bang na kisem hi cih kong pulak nopna hi zaw in ah, tua khit ciang Myaungmya thong ah ka pai leuleu tak ciang a escort tawh paipih lian uh. A Myaungmya thong buk pen ci mai leng thong khempeuh ah bohthuat ci-in nasem a paikhia uh e. A tua teng khempeuh na khaktan, kuamah bohthuat thei lo. Thong sunga teng khempeuh pen tansisak in ah, a kei tun masiah tua na na hi in, tua takah ci mai le hang, Pu Hau Khai bang om leh, Hau Mun Khai bang om leh bel aman Myaungmya thong ah amah na na om khin bilbel in. Tua le amau pen Insein thong pana piatna zong a gilo mahmah ci dan a, a humpi sang dan khat a na na kigen khol uh ahih ciang a, a thong vai cih ciang. Tua dan in ka na tun lian tak ciang a thong paite khawng lau lua uh e. Tua ka thawng muh pau bang uh ken thei lo in, aman a ziat buat tawh pai mawk ahih ciang a, hong hih gaga, nang bang na hiam, nang kua na hiam, bang hia thu na hiam cih teng ka na dot gawp khak tak ciang a, amah bang ka tansi uh ciang a, aman hong gen kik e. In ah, a masa ka om dan mah uh a, Myaungmya thong ah ka tun tak ciang a tua dan a hong koih sawm in, tua tak ciang ken Insein thong ah zong tua dan in a hanciam in ah ka na hi, tun zong tua a gah hi ta hi, Kawlgam bup a ding ken ka nget hi. Tua ahih manin ah hih pen hong pia ding na hi uh hiam, pia lo ding na hi uh hiam, nong piak kei ding uh a leh ken media thawngsa kimuh tak ciang a pulak khia ding hi. Ci-in ah tua ka na vau tak ciangin ah tua lai mun ah tua zong khunpiu chet na na ngah kik in, tua khit ciang an nek tui dawn pen inn a te gamla mahmah, kei a pen Kalaymyo matpung ten ahih man a Myaungmya thong ah hong puak hi. Ka lawm Rakhaite khawng bang hi leh Sittwe, Sittwe ciang a Puta U khawng na puak uh e. Ci dan a hi in ah ka gen nopna ah Kawlgam nainganzi sungah i lut a kipan in ah i theih ding ah ci mai le hang, Kawlgam nainganzi sungah i lut leh zawng ding, genthei mahmah ding, innkuan sung nuntak zia. Kawlbuh khau khi zong kithuak thei. A tawpna kamsia leng i luang nangawn. Tua pen thau tawi hi nai lo. Hiam tawi a revolution ahi hi lo. Politics, underground movement zong hi bek lo. Ina, ci mai le hang, gam thu i sepnate ah tua ban haksatna, gam thu semte innkuan bangkua sungah tampi tak kituak in ah, ka lawmte khat bangin bang ci hiam cih leh, lawm ci hangin a pate lawm hi zaw in, a hiangah amah bel tawlai sunga sauveipi tak a na om hi in ah, U Caw Su aw, nainganzi sungah na lut sawm leh thawng tong thawng ci se ve man. Thawng tong thawng caw lua nai a me ku Caw Su ye. Parama thawng a lo, ei thawng ye mi ta su a ye ma. Tua pen bangzah taka hamsatna om ta leh tua pen kan tan zawh ding hanciam ko. Nambat nihna, Kawlbuh khau khi thuak thei, hun sim kigen thei lo. Bang hun ang kiman ding ci kithei lo. Ina, khelang khat pen thong sungah om dan in kituat ina, nainganzi pen i sep kul hi. Tua ina a thumna pen politics, thawngchauh, naingai thawngchauh maw. Naingai thawngchauh sungah i lut khak loh nading ina, lai tampi tak sim ding, a tuaitung tampi tak la ding, teci saga, tenge cia, cih dan ina, khanghamte tungah thu dong ina, thu kan ina, amau i bua a tuaitung, amau i phiatna muh cihte pen dong ina, hi to lecin damdam ina kilamto ding a, mihing i ciang ina i sih dong a kisin toto hi. Pilna siamna a siamsa mihing pen kisuak lo hi. Ganhingte zawhngeute khawng hi leh, amau i miuzu lai, sahangte khawng hi leh, amau i miuzu lai a tua teng khempeuh complete a a nei pah thei. Suakin mihing pen tua hi lo hi, a kisin toto hi. Ci ong gen pen kei bang hi ka sak mahmah. Hi ina, pil ta kei leng, siam ta kei le hang, i gam itna, i minam itna tawh, ci mai le hang, upna mah, lametnate mah tawh le itna tawh i sepkhop ciat ding ci-in ah tuni-in ah zong hih lai mun ah ZPCC Fundraising Committee te i makaihna deihsakna thugen dingin ah hun pha nong piakna tungtawn in ah tua teng pulak hi ning in, mailam hun ah Zogam Zomi a dingin ah ZPCC ah deihtakin ah kiphungvui in khut kilen in ah i minam i gam a lamsang zo ciat dingin ah mimal kim a kuamah peuh Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. Amen, amen. Lungdam mahmah ei, Pu Khup. Lungdam mahmah ei, gam le minam a dingin ah na kipiakkhiatna, na thuakna te i zak ciangin ah tulai khangthak tampi takin ah za in ah etteh leng in ah a hoih mahmah ding thu tampi tak om ahih manin ah thupi mahmah le manpha mahmah ei. In hih lai-ah Kimpi ahi zongin ah Cin No cihte pawl in ah nong dotte pawl uh pen online ah kidawn lian dingin ah lem kei maw? In ah na theih nop taktak uh leh hih lai-ah kei tung ahi zongin ah makaite khatpeuh ho leu cin ah kidawng thei ding hi cih tua tawh hong comment kik ning in ah. Hun tawm khat la lai ni, tulaitak Kawlgam nainganzi ahih kei leh Kawlgam politics tawh kisai in ah Ku Caw Su ahih kei leh Pu Khup in ah nong dawnsak dingin ah, Min Aung Hlaing in ah hih kiteelna a bawl zo takpi mah diam cih a masa in ah dotna nei nuam ung ei. Tua khat nong dawnsak thei diam uh? Tua tawh kisai in ah amau i Min Aung Hlaing i SAC te i ngaihsutna ah amau bel ci mai le hang a van gik lua mahmah ta i ciang a, a lamet bangin ah sugawp dingin ah ama thu kimang ziau dingin election khawng hih pak zo ziau ding cih a ngaihsut khak leh hong hi lo in ah kilumletin revolution khatvei mahmah zong a piang ngei lo mipite i langpanna tutung pen Kawlgam tuihualpi dan in ah ci le hang 88, 2007, 2021, tua tuihualpi thumomte lakah tutunga pen mipi kihelna le mipi hihna nasia mahmah in a hih nop uh bel hih nuam tentan le amau a dingin Pyidaungsu Hluttaw a dingin ah mun 54 bek kisam hi lel in 25% pen amau kiangah om khinsa hi in, tua danin ah Pyidaungsu Hluttaw a hi peuh le Pyidaungsu Hluttaw sam thei ahih manin ah mun 54 cih lel pen Yangon taing data ci le Naypyidaw mun nih bekbek ah kiteel thei hi le tawh tua ci mai le hang upadi 2008 constitution dungzui in ah a piang thei thu. Ahi zongin free and fair leitung bupi muh nadingin ah i ngaihsut ciangin ah ci le hang party thahat mahmah party, Kawlgam bup a dinga thahat mahmah party ahi NLD kihel lo. Tua tak ciang SNLD kihel lo. ANP kihel lo. Cih mawk pen amau a ding pan a zong hamsa. Ahi zongin hih nuam le uh hih thei. Tua kau puai pen om lo ding kici thei lo. Omsak nuam le om thei. Ahi a tua kiteelna hangin ah Kawlgam pen nakpi takin ah kilamdangna om cih sangsikin ah tua a beisa hun sangin ah zong suksia zaw lai ding a kei bang lamen ning cih tua teng pulak i pak ning ei. I cian ei, zang nop ei. Thupi ei. Tua ahih leh tua kiteelna bang lampi hong hong veve ding suak khaih teh. In party thak khawng a lut ziahziah mai hiam, ahih kei leh tu-in ah party lian teng bang party lian Kawlgam sungah Kawlgam bup a i awh a party pi a lian thum bang Hih election a lut het lo ci leng in ei a neuneu ci mai ni, minam neuneu khawngte ahi zongin ah a lut huai mah a hiam, a lut tang mah hiam cih na ngaihsutna nong gen thei lai diam uh? Ina kei muhna lian ah, den a ka gensa mah banga tua Pyidaungsu Hluttaw a ding bek ngaihsun ziau a, lutang liangko a van puak uh kisot pak nading danin a ngaihsunna bek tawh ahih leh bel party neuneute tampi tak kul lo. Kul lo in a, gentehna in a tun ei Zogam sung bangah Zomite in a party ZNP maw bang kisiam. Party hih nuam ung cihna bel tun hong sang in, lungdam huai in. Ahi zonga registration taktak pen hong pia takpi ding hiam? Bang hang hiam cih leh i mun i mualah election om zo ding maw? I mun i mualah election om takpi ding ahi phial le zong, hih i minam party min aiawh in ah Zomi National Party cih i phuatna pen mite in ah politician tampi tak i hong muhna ah ci mai le hang, pawlkhat bangin bel hong awi lo zong om. Zomi min tawh khatvei siau khin in hong piang lo khin nung sang tawh pha zo ci lel veve hi. SAC te i 2008 constitution nuai pan a zong bangmah hi zo lo ding, bangmah piang zo lo ding. Tua tak ciang election om phial mah le zong no mun no mual, mualtung mi mun tampi tak kitelna om lo ding hi in, zumhuai lel hi lo hiam? Hih SAC te tawh liang mang kici lel lo ding hiam? Cia bel hong gen tampi tak om in, kei bangin bel na na ci ing. Tua na ko Zomi sungah zong minam party khat om ding hoih a sa pawlkhatte i nasepna hi in ah, ko bang bel kankuat kei ung. Ahi zongin ah thapia lah hi kei ung. In ah amau i ngaihsut dan hinteh, in ah ahi hang a sepna bawlna ah Zomite min mah paulap a nasem ahih tak ciang Zomi min hong dai loh theihtheih nadingin ah kangtakin ah na hong sep thei dih uh. Tua bel lunggulh ung cih teng gen veng in. Tua hi in ah Kawlgam politic bel a lamdang hi. Ahi nop tak cianga tun pitengnu bang suakta sakhenna khutum lumlet a bang thei hi. Kawlmangpa akpin phiat, Kawlmangpa thu akpin phiat nel cih i pu i pate paunak hi in ah, kum tampi tak amau tawh a kithuahna dungzui a tua paunakte a na koih uh hi. Amau a pen matcip letcip theih om pha kei in a kalsuan zia uh manlang in, tu laitak zong ci mai leng Kawlgam politics tawh kisai lian pen kikhelna manlang mahmah hi zatzat in, tun zong tua June kha hong bei le July kha sungah Kalong ap ding maw, ai kei leh ciaphiah suya khat hong phuaih ziau ding maw? Tuate zong et kul lai in cin, tua hi kei leh zong 90 kum banga ci mai le hang, Bogyoke Saw Maung hun lai, Bogyoke Muji Saw Maung hun lai in ah, a man bang 90 kum kitelna pen a Zote in ah 1947 constitution zang ding maw, 74 kum zang ding maw, ai kei leh a thak at ding maw? No teng lawdaw kikum un la, ko galkapte ka hih ua leh galkap tanlia ciah kik ding hi ung ci khempeuh in ah 93 kum tak ciang ah ci mai leng ngiau na ping ngila khan a tham ziau ve. Ci dan hin amau i gen thu le a sep uh ahi bialbial a om in, tu laitakin ah ci mai le hang a gen hak mahmah thu tampi tak om in, a Kawlgam naingai sungah zong tu tunga Peace Forum bangah zong tampi tak sam uh in, party nei lote zong sam in, ei sungah bang a Zomi gimnam sungah bang ci lehang Pu Zo Zam le Pu Suan maw, India lam panin ah, India te kusale a Pu Suan. Pu Suan, tua zong na na kihel thei in. Ka cihnopna ah, dena i gengensa mah banga, Kawlgam nainganzi, Kawlgam kilamzia, vaipuakzia, na khempeuh ah Zomite pen a tawntunga Pasian in ah ei le ei bangmah hi lo i kisak hang, Pasian in hong makaihzia le hong lapsangzia maw, kei bang mu in, thu khempeuh ah a hoihna zong om, a hoih lohna zong om veve. A hiang na khempeuh pen mihingte na gel thei om in ah, a hiang hong tangtungsak ding pen Topa Pasian bek mah hi cih hi in ah, Kawlgam nainganzi pen gen haksa ing. Ka pu in bel, Pu Gin Kam Lian in bel ci thei zel in, Jesu phaya ve ti me, Kawlgam a siam pen a kici, politics lam tak a kan, upadi paisaiya, constitution paisaiya, pinya sinten tampi tak gen. Tuni ciang dong kei tua khakna a tuate i gengente a sungsungte uh a piang khat zong mu nai keng. Mailam i theih nai lo vive a piang ding thu ahih ciangin ah, tua teng khempeuh pen Jesu Pasian bekin thei inteh cih dan dungzui in ah, tuni in ah tua teng dan in ah ang kul ah, ci mai leng den a tawh kisai in ah ang gen nuam ing ei. Lungdam ei. Lungdam ei, kician takin ah Kawlgam nainganzi na muh dan hong gen takte thang a huai peuhmah ei. In mi pawlkhat in ah tu laitaka Zomite sungah party thak khawng zong a register a ngah khin dan phial banga a tawilawn kei khawng om in, tua bel a register a ngah na dia, step khat pen nasia taka phut to lai kul maw. In register ngah le zong, i mun i mual tengah party kuang lui ngam mah diam cih khawng om to lai di ci o. Tua khawng tawm khat na gen beh nop om na. Ka kimaingapih mahmah khat in bel gen mah in. Lecin tun bang zan ni a Siante kiangah ka na hawhna dungzui un ah, Sianten a na thuzak uh ah, tutung kitelna pen Dawdaw kusalete a matte a ding, kusale lawngte pen a min pulak lo in ah me khiat ding dan in a gel ni ci, cih khawng ngen ci mawk uh in. Vaisa peuhmah in koici me khiat ding uh hiam, party list system hiam, cih khat mah om in cin, a party min bek dawksak viau dingin a mimal min gen nawn lo ding cihte pawl dan in ah a ngen nuam uh ai tam cih khat om in cin. Palian Hang Khan Lian bangin ka kimaingapih mahmah pa kiangah mekuang hong lui sawm pilpul kei vo cih dan in ah hong pulak pah malam ei tua pan tawh ci in ah, ciamui le cih takin ah aman nui kawm san hong gen ven maw. In ah mun khat ah la uliante pawl dongin kitelna om thei ding leh kei dong ZNP panin ah mekuang lui theih nading hanciam nuam ing cih khawng zong a gen cih kawla hala dan mah. Om ve. Propaganda dan hi ding hiam, a tak mah hi ding hiam, amau a kihote le a gente bekin thei in cin hin. Election a om lian le political assassination bel tam inteh cih kei muhna hi maw. Lauhuai hi cih kei muhna hi. Kho hun hoih nai lo. Masa in ah thukim taka politics tawh kisai sabuai tungah kiholimna, thukimna a om masiah in ah election om le bel tampi tak buaihuai inteh cih kei muhna hi.